bono roche no imokere kia kenena asokuragira kogenda ng'ora kogenda ng'ora ekiagera ensembo bekotegi mbogere nono oyo osoete nyomba noreme bono gosoa nyomba ebiokoira ng'a ibikuru natebia bagaka rero onye kwarenga omotindi nomokungu otindire bono kogocha onyorire okonyora gotigerete ebinto bitato ebikendu emesa obokima obokendu ching'eni na amache ogwesa bokoboko naende anyabegete echagi agetora wesabe juu ya nani oritoria ase kwarenge naye okorete barenga bareraga ekwegwa amarika atebe bakarera barenga bonsi iwa. Get to the point. Take a step forward. Bogimobo iga nabo bobwata amang'anaye nacha konyora ng'a rero nabo okonyora kobwata afya buya mambi afya yago tekoreti teiyo rero nabo oratoka obwata amagoronsi rero mambi otoke kwabutoirwe okomo rero nabo oratwara amatonsi mambia otoke kobwate ogotukore ng'aki okomo rero nabo iranyarekane okoragira buya obwate ekemero giokoragira buya mambi kibogokia ekiagera tutamaiti mambi buna ekoba onyore ekemero eke iga giokoragira ngekoreti ng'aki nkeiyo nacha konyora ng'a emechando amariko yebuku agoteba emechando nabere abo nareta esamoni egoteba ng'a tonight our moment obotuko bwekero kere ng'aki egeke getabu gia saburi 30 chinke chiaye isano ariko nyoro oyo obwate akumbore nabang'ina bakonya komonyererana gaki gesara ominto turubosa ng'ori ogonkumborera kongetabu kinateba onye mora saburi irenga 35 number 5 naye kora matanga tigakonya gwetanana tegerera gento kemo keokonye omonene nigo akaba nenda mwamwa asenga kiensini niyoka aha korende obuya bwaye nigo bakoba ase obogima bw'omonto aha ekerero nabo keranyare kobao ase omogoroba korende mambia omogoko na omochengo nigo bigocha mbuya mono ateba ng'a obotuko buna toikaranse ta you cannot divine about tonight. You cannot be able to tell about what the coming night will be. Yani awatabanga enda mwam ya Nyasaye nigekoba ase ekero kere egeke otebanga enda mwam ya Nyasaye nigekoba for the moment oteba ekerero nabogekoba ase obotuko na kinia kerabu akire ateba omogoko n'omochengo nigo bikobo ng'aki ateba obotuko nabo abantu bararuane obotuko nabo omonto araitwe mambi kogoeto ogokwania abantu ng'aki bwakira monto agatanga twabokire ng'aki twabokire buya kona akwaresa botuko mbobe yare atebe ng'a marogoba nakora tu mochango bwe chingundi ng'aki ateba ng'a obotuko nabo boranyare koba n'obororo ekere bwakire abantu nigo bakweba amang'ana y'obotuko nigagoteba ase enseye nigekuko gwekanigwa
enseye kubweka ni wobo tuko omone no gocha emechandera asobogimobo emechandera senseye nigekoera agote banga our suffering is just for a moment okora senseye nigokororo ase keregeke omokungu nigogoserwa ase keregeke ngo kibole emami ngo jijere ekerora asoe asogoserwa gotabe oramenye no monene emiaka yonsi ogotera kwa Musa no kwe manu yango yengon obo tukonkoera bore asenseye obo tukonkoera bore emambi yomochengo ngochere emambi yengiyango chere ekerogo tegerera emechi amangana ara semechi ekerogo tegerera enseye amangana ara senseye baminto tiganda araba ereza eri chikura chiarenge chiare koligigu ngati mware batebu ese mbuyera akole ngaki bono ngaki moko ereza bone bubi hakuna ilie nayo ama asiyekuwa nayo bone bubi ebeso montabu ate bona agusinyunga ngaki agokora diri mwali wote bunga nkuba tura tuli kinyungu nseji guti balenga mule naije bone nsi Paulo magote bangensiye etubuate mechando asoko bwukulyo no bwagendo kieki ubwokobe agote bangemechande inigera ere ekero monene bwekarache nsi mechando teikura era emechando kurasi gumure ebitumaire ngabire nechiyo gosina ochire bono roche no imokere kia kenena asokuragira kogenda ngora kogenda ngora kiagere nsembo bekotengi mbobere no yo soete nyomba no ole mebono koso nyomba ebyo koironga ibiku na iguro mongino no batangie bago tuchisi age bako ingaki ateba na yene ategarete mungu anore igoro asina arengi agote nga bono amatuku tuikire nigo konia ng'ombe ogore bituma titikali chingeni chingende tuakarire chingende tuagakonyiru na 120 chingende echire kwaga gokonyi bosa rero ile ngachire mia ngapi 500 bono na igweta abantu bagatebanga oyo osimigite chingindi bono na tugure chai asimikigendo mbono chiabwatake ama tukundiro gusimika chingindi kwabeka mugondo wakaga chiabwati kogo chigwete wiki ichi chietirebire kwanyore chiraba songo chibalirete chionsi pi chibalirete chiangire ate wikiro gienseye enchara nigo torarire sekeregeke omone no gocha na toigotie kare na kare ekiagera goteba asenkeri obonene asenseri achete gotoroseria agoteba roro ebinto birororo namba 1 utatiga bantu ntutageti agoteba ario nyasaye oboke nigo boichiro oboke namba 1 otigo boko baba mansai bagotari oroche tigana baboli omumanyi natari oboke koruso baharia atanya konya mumanyi ondo botageti obo tari boke obo ne sambo tisa sambo yoboke agote bario nyasaye ntotwaro oboko bonge oboke otigo obo bokurwanire obo chinchoke chikoro kase geteiga komokurusia mana gwata maneri yana libwate bichuchu
amakondoka agoteba iguru Nyasaye number 1 agoteba ngoboke mboro asobonge omagoteba nainde gento kegotoka bu Nyasaye agoteba ngamabere asobonge na twakaiguru ngwa amabere ari skimu ama ngabangina besikimu bakonywe chahe birikade na chio skimu inkanyore skimu nero bateranire bonere nyerere buno mochibi bwerongi ngokumingene skimu eri abantu be baga tachanire gocha nere yaerire iga amabera akari iguru tabweke ine mabera aya bakungu bakoreta para bakorete chahe bareta para amabera aya bakorete chahe tayari etagete sukari na gento kiki bange mechando era senseye ni era sekeregeke na tebya bagakanga amatuko mwaka mwenire okotanga mara moja yosi yakoranga ki mara moja iri yerete na tebya bagakanga ero onye kwarengo mutindi no mukungu otindire bono kogo chonyorire okonyora gutigite bintu bitatu bikedwe mesa obokimo bokendu chingeni na macho gwesa boko nanda nyabegete chagi agetora we sabe juya nani oritoria asekwarenge na yokorte monta uchi kobolga nkwal ko chano bwati chingeni au kobolga na kwaboli abatali onyorte chinkendu mbayo baraire bataro chino ne chirengaki ateba iga ekerero nabokera nyare koba asobotuko mambi bogokia atebekere bwakire omogoko n'omochengo abana ba Nyasaye ndaite ko batebya emechanera senseye nigero just for a moment ngo kibole omuruoti ngo chare tata Nyasaye ominto okare na kare ngo gichare nekera gocha nigagosieka emechando era senseye abantu bakorera ngarero byasara mbiyo kiro muntu nkorera bakoyo kronsi sanduki chyo yokwete nera goteba biasara bikortiki nera nkorera re ngarero bikortiki mbi igwa na manyire umugako Thomas buna rueta otigire omongino yaris na bana bae lingana linene ndagete goteba okwaeri no gokon goteba ngana arura senseye na ene tingoja ne lingana likon likoreta majanda likoreta obororo ase chinkoro na ase birengereryo engakeyemo Paulo gakurwa senseye gagwakera abantu be kanisa ya Korinto ako bakero kwaeri amangana mabe akaoroko abantu bakalera abantu bakaboria na maene nganto komora naende abantu bakanyunyunta Paulo bakakumya ekere bamunyunyunta bakaruo bakalera bakobora nga maene ntokoro obosio bwaye naende na maene obogimobo ekere omonto aruro will never see him again until third morning. Eketabu gekoroku ogokora 20:37 paka 38 amangana Januari agoteba baba nkumbolire nabonsi bakayelia amaliga bakaboan Paulo asirigotiriaye bakamunyunta bagaichana selingana liaye mbia mono
ekere bako kweli bagateba ng'aki ntogokora naende ko bakalera barenga ndoche mwarenga bakalera barenga kwani bimusinyeini mobori ng'aki ekero orakubuga ogombarire bonsi barenga bareraga ekwegwa marika atebe bakarera barenga bonsi igwa nabora kwa bantu mbarera batekira inche korandia ikira bono ayenga matabe na genduki tari bantu bonsi bararere tari bonsi onye konye tuli boronge ekera abantu oraruo murabona omonto raro gatagire chinko uchiseito abantu bamuchaete gwe lakini nkonaro timaiti gose inu mwamente liguli bamente omonto yekera are gotega nkomonto tayore kumufaliu chisiringi 10 aho koromu kibako koretera eye kwama kumwakana bantu mbali kumubekera magisi buya nakini yekera akwete chinko chikaboke meji abantu bagachaka onyomete nwarenga kanga nkonchikora onyo omonto konye korendete etukeye toigo chibuo ekero gokwa bantu baikorera ng'ana ebakorera ng'agaki ng'orarende gentoki ng'orarende etuka ng'orarende etuka aitora rusio yorarende etuka onya kwarende tegari kwari kufari wegari when you will die they will cry about the lorry or the car you had atebanga bantaba ekere Paulo abatebinga you will never see me again bakamunyunyunta bakalera barenga mwaigwa once ekerora kumusacha timaiti gosa abana bahombarire boronge onya konye turabatera roche mpakolere buye kiagera kwa gotanga genda mugore gochimoro genda mugore gitare obo borabu tingo koramaki tinko ba when you will die ande bo watu kole mocheri batanga ingana neri totigali oko igo abantu bako neri emonga mati etuka goikira oni kuchibesa chibagwe ngakiateba bakalera barenga bonsi koigunde sagero ogwake saninga amonto chande tabana none liyo kwete ebatingete ball bago kumboro mopire zika bago kumbora mutagoja mole reisa ngoje tuli abantu mbare asubu gimubo babuwate chimbu chinkongu abantu aba bakolera Paulo nasenge nchale ko bakolera mangana maya aliko basegeta asokwegena aliko babekomokia asilingana lya Nyasaye igwa abantu banyasaye ekere Paulo akotebanga bono kogenda ale akoline meri abantu bakalera barenga bono mwaigwa bonse naende kere bamunyunyunta bakamokoba bakasemeri omaete nkoruora ase omonto orete onora wakuminga gaki konya engiki gochandete ng'aki ateba abana ba minto ntegerere omogaka orega iga omong'ina orega iga kora ase obogima obo otarakunaye kora amang'ana amaya ase erita ria Yesu kora amang'ana amaya
egetabu nkere ngosomagia Bibilia kegotebanga abantu barenga abaya bagaterwa asa abantu bande bakamenya n'abantu abwo ekiagera barenga abaya ekero gosoma ase egetabu ekio gekorong'a Exodus 34:21 egotebanga abantu aba n'abaya tiga bamenye seita ekiagera barabaya tiga bamenye seita tokore ebiasara na barabwo naende ekero twakore ebiasara na barabwo banyuoma abana baito na intwe tonyuoma abana babo ekiagera abantu abanga kibare n'abaya maeta asinara gusinikogenderera ekiagera abantu baro barababe ekiagera abantu baro bangeta abantu bande asinara abantu bakobeka ebintu byasinikogenderera ekiagera abantu abwo ogotikobeka egento bakuwanga agotebanga abantu aba n'abaya abantu abayiga n'abaya tigatomenye na barabwo tigatoanchane na barabwo tokore ebiasara na barabwo naende banyuoma abana baito na into tonyuoma ababo maete omochino ogochigotebanga omwana ogonyuomirwo mwabwatekana wa mwensipi mwatebanga aro takoranga takobera ekiagera omanyire ng'aki bobe ng'aki ntagete goteba ng'a emechando eyeiga era ase enseye neyekeregeke emechando era ase obogima obo neyekeregeke oborimo bore enseye nobwekeregeke emechando iga okorora iga naria agoteba abana ba Nyasaye neyekerokere ng'aki egeke omoeri oye utarakwa ekiagera nochokwe kaba omunyabiasara na Nyasaye obo omunyabiasara na Nyasaye yani agotebanga akaba twara partnership na Nyasaye yani obo omonchoreri na Nyasaye obo oyo kobwatana na Nyasaye kwani oimo sinyaine mokwani matebinga akaba omunyabiasara na Nyasaye igo yani eng'enchende yani Nyasaye akomanye nayo momanya orori oyo Nyasaye kogokwa tokwa buno omonto igore tamanyeti gaku buno omonto igore manyete buno mogako oyo Tomasi ati mokire nigakure omomanyete orori oyo Nyasaye naye gakwe komomanyete orori oyo Nyasaye abaseni me ya Yesu oyo omotori oito. Get the point. Take a step forward.